Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila kafatil anbiya'i wal mursalin wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat syai'un lillahi lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته وجاهد بجهاده إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sekali lagi mempertemukan kita dalam majelis yang mulia ini, mengisi masa yang sangat mulia dalam waktu malam, yaitulah masa antara maghrib dan isya, sambil kita menunggu kedatangan waktu salat isya. Maka kita yang berada di surau ini senantiasa ditulis oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mendapat pahala orang yang dalam bersembahyang. Pada malam ini kita sambung apa yang telah kita baca pada bulan yang lalu. Kita masih lagi mengertikan doa surah Yasin kan. Sampai di mana? Muka surat 27 kan? Hmm? 27 kan? Jadi dalam doa surah Yasin yang kita baca bermacam-macam di sini, doa yang dilakarkan oleh para alim ulama. Bersempena dengan surah Yasin itu ialah surah yang dimana Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan doa yang makbul setelah surah Yasin itu dibaca. Dalam hal ini Nabi kita bersabda, Yasin lima quri'at lahu. Surah Yasin itu fadilatnya, kelebihannya apa yang kita niatkan waktu membacanya. Kalau kita niat untuk disembuhkan penyakit, insya Allah disembuhkan Allah. Kalau kita niat untuk ditunaikan hajat, insya Allah ditunaikan hajat. Kalau kita niat untuk keselamatan perjalanan kita, seperti nak pergi musafir, akan lagi pergi haji, pergi umrah, insya Allah diberi keselamatan oleh Allah. Kalau kita niat semua dibagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Dan kita memang meyakini bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mengkabulkan doa yang dibaca setelah surah Yasin tersebut. Cuma kabul itu dalam waktu yang dikehendaki oleh Allah dan dalam bentuk yang dikehendaki oleh Allah, bukan pada waktu yang kita nak ataupun dalam bentuk yang kita nak. Kadang-kadang kita nak makbul tu dalam bentuk yang macam ni, rupa mari pada kita bentuk lain, dia bukan bentuk yang tu. Jadi semuanya
apabila kita berdoa, kita mesti yakin doa kita pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Hal itu telah saya bahaskan pada pengajian-pengajian kita yang lalu. Kadang-kadang apa yang kita minta itu walaupun telah dimakbul oleh Allah, tapi tidak direalitikan dalam bentuk yang segera, dalam bentuk macam kehendak kita. Dia memang telah dikabulkan oleh Allah, tapi pahalanya disimpankan oleh Allah untuk kita, nanti kita dapatkan di negeri akhirat. Kalau bagi sekarang ni rugi kadang-kadang kita. Nah, kita minta supaya diberikan kekayaan. Kalau Allah bagi nyata kepada kita kekayaan itu sekarang, mungkin kita pun tak baca Yasin lagi, kita pun dah tak berdoa lagi. Jadi memang benda itu dikabulkan sudah oleh Allah, Allah simpan kat kita. Nanti kita akan dapat pahalanya di akhirat. Macam tu. Macamlah contohnya seorang ayah yang kasih sayang kepada anaknya yang masih sekolah. Dia tak bagilah RM1 sehari. Saya sayang ke anak ni, nak bagi RM1 sehari. Bagi RM1 sehari, sekolah rendah, sekolah menengah, tak balik. Walaupun pak dia kata aku sayang, bila terlampau banyak ada duit di tangan budak tu, nanti dia jadi macam-macam. Dia singgah tang kedai yang ada game lah, apa macam-macam lah. Dia tak balik rumah lah. Mana orang tua tu tak pandai. Jadi Allah Ta'ala kadang-kadang Dia taruhkan hak kita untuk masa akhirat. Dia tak bagi sekarang kepada kita banyak-banyak. Pasal apa? Dalam sikit dia bagi pun dah kita lupa akan dia. Ini kan dah sedikit nikmat yang dia bagi ke kita dah hoha-hoha, kita lupa akan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kadang-kadang dia simpan habuan kita. Memang dia makbulkan permintaan kita, tapi dia simpankan pahalanya, habuan kita dapat di akhirat nanti. Bukan dalam bentuk menunaikan apa yang kita hajatkan, ataupun memudahkan urusan kita, atau menyembuhkan penyakit kita. Penyakit kita tetap masih ada. Sebenarnya doa kita telah makbul. Sengaja Allah berbuat demikian supaya kita tetap khudu, khusyuk, menangis, minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dah lega sangat, kadang-kadang dia lupa. Dia main, dia lupa. Jadi Allah Taala kasihan kat kita tu, dia tak bagi nampak yang kata kemakbulan daripada doa yang kita minta. Karena itulah Allah Subhanahu wa taala memakbulkan doa kita dalam bentuk yang dikehendakinya dan pada masa yang dikehendakinya, bukan macam pilihan kita. Kita punya wawasan pendek, tak jauh mana. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengerti keperluan kita untuk masa depan kita di negeri akhirat nanti. Baik. Allahumma innaka ja'alta liman qara'a surata Yasin wa liman quri'at alaihi. Ya Allah, Engkau telah menjadikan, Engkau telah memberi bagi orang yang membaca surah Yasin atau dibacakan untuk dia surah Yasin. Kalau kita baca sendiri untuk kita, atau kita tolong baca untuk orang yang sakit misalnya, orang yang ada hajat, nak musafir, dia panggil ramai-ramai ke rumah dia baca Yasin. Mungkin dia kalang kabut dengan kenduri, tak berapa nak baca, orang lain tolong baca bagi pihak dia, atau dia sendiri yang baca. Ya Allah, Engkau jadikan untuk orang yang membaca surah Yasin ataupun untuk orang yang dihadiahkan bacaan surah Yasin itu kepadanya, Engkau jadikan apa untuk dia? Alfa syifa'in, 1000 macam kesembuhan. Bukan satu saja, 1000 macam sembuh daripada penyakitnya. Wa alfa quwwatin, 1000 kekuatan. Kita lemah, kita tertindas misalnya, kita dizalimi oleh musuh-musuh kita, negeri kita dijajah oleh musuh misalnya, negara kita dikacau oleh musuh. Lalu kita membaca surah Yasin,
meminta ketentraman dan keamanan kepada Allah. Memang sepatutnya kita telah diberi oleh Allah keamanan tersebut, cuma tidak dinampakkan kepada kita karena ada sesuatu hikmah yang dikehendaki oleh Allah. Wa alfa dawain, 1000 obat. Surah Yasin mengandungi 1000 obat. Ini peribahasanya, macam kita mengatakanlah ribuan terima kasih. Ya, apakah lagi orang Melayu kalau kepada raja dia minta ampun berapa? Ampun tuanku beribu ampun. Dia tak katalah ampun tuanku berjuta ampun. Pasal duit yang ada kat dia tak sampai sejuta dulu ni. Mana ada orang Melayu ada juta-juta, ribu-ribu saja ada lah. Jadi dia nak terima kasih pada raja pun takak ribu terima kasih lah, atau ribu ampun lah. Pasal dia tak pernah pegang dia sampai juta dulu ni. Baru 2-3 hari ini pegang juta lah, dulu tak ada. Itu yang dia kata takak beribu ya. Patut dia kata berjuta ampun lah kan. Baik. Wa alfa quwwatin wa alfa dawain wa alfa barakah, 1000 barakah diberi oleh Allah bagi orang yang membaca surah Yasin. Wa alfa salamah, 1000 keselamatan. Wa alfa hajah, ditunaikan baginya 1000 hajat. Memang patut demikian. Wa sammaitaha ala lisani nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mu'immah. Surah Yasin itu disebut dalam hadis Nabi namanya ada 2. Pertama al-mu'immah, yang kedua ad-dafi'ah. Al-mu'immah itu yang mengumumi, yang melengkapi, yang menyeluruh. Apa maksud Nabi kita menamakan surah Yasin sebagai Al-Mu'immah? Wa sammaitaha, engkau namakan ya Allah surah Yasin itu mengikut lidah nabimu. Dalam hadisnya engkau namakan dalam hadis Nabi Muhammad SAW Al-Mu'immata. Al-Mu'immah itu nama surah Yasin yang Nabi kita sebut dalam hadisnya. Kan seperti surah Al-Fatihah Nabi kita sebut surah Asy-Syafiyah, surah Al-Kafiyah. Syafiyah itu memberi kesembuhan, Kafiyah memberi kecukupan. Kalau surah Yasin Nabi kita beri nama dia Al-Mu'immah. Apa makna Mu'immah? Ta'ummu li sahibiha khairaid darain. Al-Mu'immah itu yang melengkapi, yang menyeluruh. Maksudnya dengan keberkahan surah Yasin itu, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada orang yang membacanya akan keberkatan hidup yang menyeluruh dari dunia sampai ke akhirat. Itu maksud Al-Mu'immah, yang mengumumi, yang meliputi segala sesuatu. Itu nama yang diberi oleh Nabi. Jadi kenapa diberi Al-Mu'immah, yang mengumumi, yang menyeluruh, yang melengkapi? Maksudnya yang menyeluruh dalam sekalian urusan dunia dan juga akhirat. Ta'ummu li sahibiha khairai ad-darain, telah mencakup, melengkapi bagi orang yang membaca surah Yasin tadi. Khairai, kalau khairun 1, kalau khairani 2, khairaini 2 juga. Jadi dibuang nunnya, asalnya khairaini. Ad-darain, kebaikan di 2 negeri, negeri dunia dan negeri akhirat. Itu besar keberkahan surah Yasin karena memberikan barakah kepada orang yang membacanya dalam dunia dan di akhirat. Bukankah Nabi kita bersabda, Yasin qalbul Quran. Yasin itu, surah Yasin itu jantungnya Al-Quran. Kalau orang Islam
tak hafal Quran, kurang-kurang Nabi kita kata kenalah hafal Yasin. Karena itu kan memang di mana-mana lah dalam masyarakat kita. Bukan Melayu saja, orang Arab pun begitu. Di surau-surau, di masjid-masjid mesti ada disimpan surah apa namanya? Yasin. Quran pun ada, tapi Yasin secara khusus supaya umat Islam ini jangan terpisah dari Yasin. Nabi kita kata, kalau tak hafal yang lain-lain pun, Yasin jangan tak hafal. Masa kapal terbang, bergoyang, bawa dan cari suara tentang mana, tak bawa, tak hafal. Kalau hafal langsung baca. Kita rasa macam takut masa itu kan. Ombak yang besar di lautan, keadaan yang menakutkan, mungkin ada gempa bumi dan sebagainya. Insya Allah baca surah Yasin, Allah akan memberikan keselamatan. Kalau tak selamat juga maksudnya kita dapat pahala itu. Kita diuji ular dengan bala pada waktu itu. Tapi kita yang sudah baca Yasin tadi, sudah diterima permohonan kita untuk Allah dalam bentuk pahala yang nanti akan dimasukkan dalam akaun kita, dimasukkan dalam catatan amal kita pada hari kiamat. Tidak ada ruginya orang yang membaca surah Yasin. Kut-kut lah ada yang bercakap, saya 10 kali lebih dia baca, duk macam tu jugalah, hutang tak tertunai-tunai juga. Kadang-kadang kan mungkin orang bercakap macam tu. Jangan berburuk sangka dengan Allah Subhanahu wa taala. Artinya kita sudah dapat pahala, sudah makbul, disimpankan oleh Allah. Sekarang ni terus kita akan baca, terus akan baca. Takdir sekali baca langsung semua masalah semua diselesai oleh Allah. Yang sakit langsung diberi sihat. Mungkin kita pun tak baca dah. Ya kan? Allah tak nak tengok kita macam tu. Ya kan? Jadi kadang-kadang kita jadi lalai pula. Jadi bila masalah tu ada kat kita, hari ini kita baca, esok baca pula, lusa pun baca lagi. Karena masalah tu tak hilang lagi kat kita. Jadi Allah berpolitik kepada manusia ni macam tu, supaya dia rajin beribadat. Dia bagi bala lah macam-macam. Kadang-kadang masa cergas tak ada nak berzikir. Bila dah terlantar di hospital, panggillah, mahang mana tasbih aku tu dia. Baru nak cari tasbih. Dah terlantar di hospital baru nak berzikir. Kalau tak terlantar tak berzikir. Jadi